Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei hđeh hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Truh ară anei, lu mnuih amâo mâo lŏ kbưi ôh hŏng klei pia OKOP. Čih klah čŭn mơ̆ng hdră bruă sa să sa mta mnơ̆ng. Ară anei dŭm mta mnơ̆ng OKOP krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, leh anăn ti krĭng Čư̆ Čhiăng, hlăk krơ̆ng kjăp anôk dôk. Yuôm bhăn hĭn, OKOP đru mguôp msir bruă mă, mtrŭt mjhar mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng kơ dŭm boh gơ̆ êsei mnuih ƀuôn sang ti krĭng Ngă Lŏ Hma, krĭng Čư̆ Čhiăng, đru mđĭ kyar ktang kjăp kơ klei bi lông rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Hlăm hdră mđung rup hruê anei, lŏ kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng klei dưi kmhưn mdah kơ hlue ngă hdră bruă OKOP ti kdriêk krĭng Čư̆ Čhiăng knông lăn Hương Sơn čar Hà Tĩnh. Khădah kdriêk krĭng Čư̆ Čhiăng knông lăn, ƀiădah Hương Sơn mâo ênoh mnơ̆ng OKOP lu êdimi čar Hà Tĩnh. Truh jih thŭn 2021 mrâo êgao, krĭng anei mâo 48 mta mnơ̆ng OKOP, hlăm anăn lu mta mnơ̆ng mâo yap OKOP gưl čar. Boh nik gơ̆, yap hlăm gưl adôk dleh dlan kyua klei ruă Covid-19. Dŭm mnuih mkra mjing ăt gĭr ktưn čih anăn hing ang kơ mnơ̆ng pô mkra hlăm hdră bruă sa să sa mta mnơ̆ng. Amâo djŏ knŏng Hương Sơn hyŭt ôh, bi hlăm čar Hà Tĩnh, hlăm sa mta mnơ̆ng OKOP jing leh sa mta klei yăl dliê kơ klei gĭr ktưn mơ̆ng dŭm boh gŏ êsei pla mjing knơ̆ng bruă dŭm mkra điêt hlăm bruă rŭ mkra anăn iêu hing ang. Các địa phương miền núi của Hà Tĩnh, bao gồm Hương Sơn, Vũ Quang, Hương Khê, Kỳ Anh. Dŭm krĭng Čư̆ Čhiăng Hà Tĩnh hlăm anăn mâo Hương Sơn, Vũ Quang, Hương Khê, Kỳ Anh. Hlăm dŭm thŭn êgao, mâo leh lu klei gĭr ktưn prŏng êdimima. Khădah, anôk dleh dlan wăt kơ bruă dŭm mkra, ngăn prăk dôk kƀah, mnuih thâo hră ka msĕ hŏng krĭng lăn dap. Ƀiădah dŭm krĭng mâo leh klei gĭr ktưn mtrŭt mjhar iêu lač, mâo dŭm êlan hdră ktrâo mblang mnuih ƀuôn sang klă djŏ. Chính vì vậy, trong điều kiện dịch bệnh Covid lớn như vậy, nhưng các huyện miền núi này Kyua anăn, hlăm gưl klei ruă tưp Covid-19 dleh dlan, ƀiădah dŭm kdriêk krĭng Čư̆ Čhiăng ăt mâo lu mnơ̆ng OKOP, leh anăn mđĭ ênoh mnơ̆ng čhĭ đĭ hĭn. Msĕ si kilô răng mda, êa hnuê, boh kroh, dŭm mta mnơ̆ng mơ̆ng rông ŭn mnŭ, lu mta mnơ̆ng mđĭ mlar boh tŭ dưn prŏng. Đã phát huy được và nó có được giá trị khác biệt rất là lớn. Čiăng msĕ hŏng dŭm krĭng mkăn, Hương Sơn hlue ngă hdră bruă OKOP mơ̆ng dŭm mta mnơ̆ng hing ang hlăm krĭng. Dua hlăm dŭm mta mnơ̆ng hing ang mâo mnuih ƀuôn sang ti anei kdrưh ang akâo ngă hră mŭt hlăm hdră bruă OKOP hnưm êdi, leh anăn mâo ksiêm dlăng ba wĭt boh tŭ dưn prŏng. Thŭn 2019, mnuih ƀuôn sang rông hlô răng hlăm kdriêk Hương Sơn mâo lu klei mơak. Mbĭt anăn, kilô răng mda Hương Sơn mâo knơ̆ng bruă ksiêm dlăng klei mčeh mjing, knơ̆ng bruă khoa học công nghệ knŭk kna brei hră tŭ yap anăn iêu hing ang leh anăn jing leh sa hlăm tlâo mta mnơ̆ng OKOP tal êlâo hlăm čar Hà Tĩnh mâo tŭ yap pă mtŭ. Klei tŭ jing anei êngao kơ mnơ̆ng leh mâo hlăm krĭng Čư̆ Čhiăng ƀâo mngưi mơ̆ng đưm êlâo. Lŏ yăl dliê kơ klei gĭr ktưn mơ̆ng dŭm boh gŏ êsei rông mnơ̆ng, čhĭ mnơ̆ng mơ̆ng kilô răng mda hlăm krĭng. Từ khi tham gia vào chương trình OKOP á, thì sản phẩm là bán là rất chi là tốt. Thì khi bình thường thì đã là ngày xưa là Mơ̆ng leh mŭt hlăm hdră bruă OKOP, dŭm mta mnơ̆ng mâo čhĭ jăk hĭn, yang đar khăng čhĭ kilô mtah, bi ară anei hlue OKOP, mâo mă mkra mjing kilô, bi mjing kpŭng, kilô khăt êpih. 30 gram, 50 gram và 100 gram. Mkra mjing lu mta mnơ̆ng, mđĭ ênoh mnơ̆ng čhĭ mơ̆ng kilô, jing leh klei mđing êdi mơ̆ng dŭm mnuih rông hlô răng ki mda ti Hương Sơn. Klei mčeh mĭn leh anăn bruă mă klă sĭt ƀrư̆ jing jai mơ̆ng anăn. Ƀiădah, mơ̆ng leh OKOP tar kluôm truh hlăm krĭng, snăn kilô Hương Sơn mâo klei đĭ kyar hĭn. Thŭn 2019, leh ngă hră akâo mŭt hlăm hdră bruă OKOP, mâo lu anôk čhĭ mnia kilô hlăm krĭng bi liê prăk blei mă mkra mjing lu mta mnơ̆ng tŭ dưn kơ mnuih blei yua mơ̆ng kilô răng. Hlăm anăn, Hương Sơn mâo ênoh mnơ̆ng tŭ yap djŏ hnơ̆ng čuăn ô cốp lui ti Mi čar Hà Tĩnh, hŏng 18 mta mnơ̆ng. Hlăm anăn, mâo 13 mta mâo mkra mjing mơ̆ng kih hlô arăng. Từ khi tham gia ô cốp thì có về mẫu mã. Mơ̆ng leh mŭt hlăm hdră bruă ô cốp, djăp mta mnơ̆ng mâo klei mrâo mrang hĭn, siam hĭn. Dŭm mta mnơ̆ng mâo đŭng hruh ba mtruh kơ mnuih blei yua, thâo bĭt phŭn êdŭk, anôk mkra mjing, mâo mrô kđăm, snăn mnuih blei hơĭt ai tiê, leh anăn đăo knang hĭn kơ mnơ̆ng pô ba čhĭ. Mnơ̆ng mkra mjing mâo ba čhĭ ƀrư̆ jơr lu grăp čô mnuih yơh dôk bi hmăng. Ƀiădah, si bĕ ngă čhĭ ăt čiăng kơ mâo klei bi mĭn mkra mơh. Êlâo dih, khă ênoh čhĭ yuôm, hlăm brô 10 truh 12 klăk prăk sa kĭ kih hlô arăng mtah. Ƀiădah, anôk ba čhĭ adôk kƀah. Bi ară anei hdră bruă ô cốp, mnuih blei yua mâo lu mta klei ruah čiăng blei mnơ̆ng mkra mơ̆ng kih hlô kpŭng, krô, khăt êpih, tram piê. Dŭm mta mnơ̆ng leh mkra êlưih blei yua hĭn. Djŏ guôp hŏng mnuih čiăng blei yua leh anăn mâo ênoh čhĭ đĭ hĭn. Yap knŏng ti anôk mkra mjing anei mâo 11 mta mnơ̆ng mơ̆ng kih hlô arăng. Hlăm anăn mâo pă mta mơ̆ng leh mâo tŭ yap ô cốp. Hlăm sa thŭn mâo 2 ton kih hlô mtah hruê blei ba hriê ti anei pioh mkra mjing mnơ̆ng. Mơ̆ng mkra mjing lu mta mnơ̆ng, anôk čhĭ ƀrư̆ jơr đĭ hĭn mkah hŏng êlâo. Yap knŏng Tết Nguyên đán mrâo êgao, anôk mkra mjing anei ba čhĭ truh 10.000 gĭt čai kpiê tram kih hlô arăng, čiăng mdưm hŏng 7.000 lit. Dlăng kơ dŭm gĭt kpiê kih hlô siam, doh jăk, mâo hră mƀlir kđăm mrô, mâo mơar ô cốp, lu mnuih blei mâo sa klei mĭn. Gơ̆ čiăng msĕ hŏng dŭm gĭt kpiê ala čar êngao hing ang. Hŏng ênoh čhĭ mnơ̆ng êtuh êbâo prăk, truh dŭm êklăk prăk sa gĭt kpiê, ba wĭt leh ênoh prăk jơr lu. Klei bi mlih hlăm mnơ̆ng mkra ăt mơ̆ng klei mčeh mĭn kơ bruă mkra mjing mnơ̆ng hlăm anăn mâo hdră bruă ô cốp. Tham gia vào ô cốp á, thì đã được hỗ trợ rất là nhiều. Mŭt hlăm ô cốp mâo đru pŏk mblang lu hĭn, mơ̆ng bruă mkra sang măi, blei măi, mơ̆ng mkra djŏ mnêč, ruah kih hlô arăng knô prŏng khue. Mơ̆ng anăn, drei mkra mjing mnơ̆ng mơ̆ng kih hlô arăng kpŭng, khăt êpih, leh anăn kpiê kih hlô djŏ si klei čoh čuăn. Mơ̆ng boh tŭ dưn kơ anôk čhĭ mnơ̆ng, ô cốp lŏ mtrŭt ktang bruă mkra mjing hlue hdră pioh čhĭ mrâo mrang. Dŭm anôk hruê blei mkra mjing kƀĭn kơ klei blei măi mkra mjing đŭng hruh mrô kđăm hră mƀlir kơ mnơ̆ng pô mkra mjing. Mnuih rông mnơ̆ng mkra mjing kƀĭn kơ bruă mkŏ mjing anôk war rông blei êđai mjeh bi mlar djuê hlô arăng. Mơ̆ng sa klei mrâo mrang, ô kôp ƀrư̆ ñu kmai lăm hlăm knhuah mĭn kơ dŭm pô sang mkra mjing kih hlô phŭn mơ̆ng mnuih ngă lŏ hma. Hdră bruă ô kôp sa să sa mta mnơ̆ng, si bĕ klei čoh čuăn mơ̆ng hdră bruă anei. Klei čoh čuăn anăn lĕ, hruê blei mnơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn čhĭ mnơ̆ng mâo anăn iêu hing ang, mnơ̆ng doh jăk. Phŭn tlei êlâo klei čoh čuăn anăn lĕ, mnơ̆ng doh jăk mơ̆ng hdră bruă rông mkra mjing hlŏng kơ ba čhĭ. Amâo djŏ knŏng ba klei mrâo mrang kơ mnơ̆ng mâo hlăm krĭng, mlih knhuah mĭn mơ̆ng mnuih mkra mjing, mnuih ƀuôn sang ngă lŏ hma. Ô kôp lŏ đru mkra mjing mnơ̆ng leh anăn trŭt mjhar klei mčeh mĭn mrâo mrang hĭn kơ mnuih mkra mjing mnơ̆ng. Khădah mnơ̆ng mrâo mrang, amâodah mnơ̆ng leh mâo hlăm krĭng, ƀiădah klei phŭn ăt mơ̆ng bruă mkŏ mjing anăn iêu hing ang, mâo anôk kăp blei rơ̆ng kjăp hlăm anôk čhĭ mnia ti êngao, hĕ kjăp anôk čhĭ mnơ̆ng leh anăn mđĭ ênoh čhĭ mnơ̆ng. Mơ̆ng anăn, đru mđĭ ênoh ba wĭt kơ mnuih ƀuôn sang mkra mjing. Đấy là một thuận lợi, cực kỳ thuận lợi luôn, bởi vì có sự đồng hành của ô Kâo ƀuh anei yơh klei tŭ dưn prŏng, kyua mâo klei đru mơ̆ng ô kôp. Mơ̆ng dŭm gưl dhar bruă djŏ tuôm, mnơ̆ng mkra mjing mâo klei đăo knang hĭn. Kâo ƀuh mnơ̆ng mkra kih hlô arăng tŭ jăk êdi. Ƀiădah ăt čiăng mơh mâo ngă hră mơar anôk mkra mjing. Êngao kơ anăn, čiăng mđĭ mlar dŭm mta mnơ̆ng mkra mjing jơr lu hĭn. Mơ̆ng hdră bruă OCOP, lu klei bi hgŭm mâo mklă nik, mkŏm jing rơ̆ng kjăp hĭn. Pia mâo hĕ mnơ̆ng mkra mjing jơr lu mâo yap tŭ OCOP, snăn čoh čuăn mnơ̆ng pioh mkra mjing mâo klei phŭn. Pia mâo mnơ̆ng mkra mjing hĭt kjăp, dŭm pô sang mkra mjing čhĭ mnia bi hgŭm hŏng mnuih rông. Mơ̆ng klei ngă hrăm arah hgŭm mbĭt, mnuih rông hĭt ai tiê kơ bruă kyua mâo leh anôk kăp blei. Hdrăm nêč rông mnơ̆ng hliê hlŭt hlăm dŭm pgôi êsei ƀrư̆ mlih čiăng kơ mâo bi hgŭm đĭ ênoh čhĭ. Dua nah mâo klei tŭ msĕ. Krĭng rông mnơ̆ng mâo pŏk mphai leh anăn đĭ kyar rơ̆ng kjăp. Kyua mâo hruê blei mnơ̆ng snăn mnuih ƀuôn sang rông hlô rang ƀrư̆ lu. Mâo sang rông 20 drei, đa 25 drei, mâo sang rông 15, ƀiă hĭn mâo dua păn drei. Mbĭt hŏng ki hlô rang, Hương Sơn lŏ mâo ƀuôn sang hing ang cam bù, cam chanh, bông ngưi. Anei yơh sa hlăm dŭm mta mnơ̆ng OCOP mâo yap tlâo mtŭ thŭn 2019. Hŏng boh prŏng giăm sa êbâo êtar hlăk mboh, sa thŭn, mnuih pla cam Hương Sơn ba wĭt mâo 400 êklai prăk. Mbĭt hŏng bruă mâo hră tŭ yap anôk mkra mjing, hlue klei čuăn VietGAP, OCOP đru leh mguôp kơ ana boh mâo ƀluôn mjĕ giăm hĭn hŏng mnuih blei ƀơ̆ng djăp anôk. Êpul bi hgŭm bruă cam bù Trương Mai mâo 34 čô mnuih tui hlue bruă pla cam VietGAP hŏng boh prŏng 30 êtar. Leh mâo mkŏ mjing cam bù mơ̆ng mjing mnơ̆ng OCOP. Êpul bi hgŭm bruă mkŏ mjing êpul hruê blei giăm 20 ton cam bù doh siam djŏ si klei čuăn ba čhĭ kơ êngao. Bruă mlih mrâo hlăm klei mĭn mơ̆ng pla mjing hliê hlŭt, pioh bi hgŭm mbĭt leh anăn ngă yua mnêč mrâo hlue klei čuăn VietGAP. Mâo yap mtŭ OCOP, hlăk đru mđĭ boh tŭ dưn kơ klei bi hmô pla cam anei. Ƀuh klă sĭt, mnuih ƀuôn sang leh anăn êpul bi hgŭm bruă amra mâo ƀơ̆ng boh mnga tal êlâo. Mình làm hợp tác xã thì lần đầu cam của chúng tôi là sau được Kâo tui hlue êpul bi hgŭm bruă pla cam VietGAP, lŏ mâo yap OCOP tlâo mtŭ gưl čar. Kyua anăn, ênoh čhĭ hĭt kjăp hĭn mkă hŏng anôk blei mnia ti êngao. Giá trôi nổi ngoài thị trường. Khi đã được VietGAP là có một cái dễ hơn. Leh mâo VietGAP ƀuh klei lui hĭn, ƀiădah mơ̆ng leh êpul bi hgŭm bruă cam bù Trương Mai mâo yap OCOP tlâo mtŭ, snăn bruă čhĭ mnơ̆ng ƀrư̆ mâo pŏk mphai prŏng hĭn. Êlâo adih, hmei knŏng ba čhĭ hlăm Nghệ An, Hà Tĩnh. Bi ară anei lŏ mâo ba čhĭ kơ ƀuôn prŏng Hồ Chí Minh, Đắk Lắk, hŏng Quảng Ninh. Thành phố Hồ Chí Minh này, Đắk Lắk này, rồi ra đến Quảng Ninh rồi. Mkra mjing dŭm klei tŭ dưn hlăm krĭng, mjing leh dŭm mta mnơ̆ng juăt mưng leh mâo jing mnơ̆ng tŭ yuôm. Klei anăn mâo dŭm mnuih leh yap OCOP mčeh mkra thâo mbruă leh anăn ba wĭt boh tŭ dưn klă sĭt. Kyua anăn, ti Hương Sơn, amâo djŏ knŏng dŭm mta mnơ̆ng hing ang msĕ si ki hlô rang, cam bù hlue OCOP. Lu mta mnơ̆ng hlăm mkăn hlăm krĭng mâo boh mnga ƀiă hĭn, anôk čhĭ mnia adôk kƀah. Snăn ară anei mâo OCOP ba bi mlar anôk pla mjing boh mnga jơr lu hĭn. Êa hnuê jing leh sa hlăm dŭm mta mnơ̆ng msĕ lač anăn. Hŏng anôk krĭng kngư čư̆ mâo lu mnga dliê, snăn bruă rông hnuê mă êa jing leh klei lui mơh drei ƀuh. Mnơ̆ng mkra mơ̆ng êa hnuê ti anei mâo ksiêm mkă tŭ jăk êdi, mâo lu mnuih khăp mni. Ƀiădah, êlâo adih êa hnuê hlăm krĭng knŏng mâo mkra mjing hliê hlŭt hlăm dŭm boh gŏ êsei. Bi klei yăl dliê kơ anăn iêu hing ang, pla mjing prŏng anôk, ka mâo mnuih bi mĭn ôh. Djăp mta mâo klei mlih mơ̆ng leh mâo hdră bruă OCOP mkŏ mjing. Năm 2019 ấy, thì trên cơ sở đó Thŭn 2019, mơ̆ng hdră bruă mđĭ mlar mnơ̆ng hing ang sa să sa mta mnơ̆ng iêu lĕ OCOP, mâo klei ktrâo mblang mơ̆ng knuă truh hlăm să, kdriêk čar. Thâo ƀuh klei tŭ dưn anei, dŭm čô mnuih khăp kơ bruă rŏng hnuê mă êa bi hgŭm mbĭt, bi trông čhai mkŏ mjing êpul bi hgŭm bruă, mă anăn iêu hing ang êa hnuê kơ Nga, mkŏ mjing anăn iêu hing ang anei pioh mđĭ mlar mnơ̆ng pô ba čhĭ. Dŭm thŭn giăm anei, anăn iêu hing ang êa hnuê kơ Nga mâo leh lu mnuih thâo, bni kơ sĭt êa hnuê mơ̆ng êpul bi hgŭm bruă mâo tŭ yap mnơ̆ng OCOP tlâo mtŭ. Mđĭ mlar bruă mă ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jăk hĭn. Mnơ̆ng mkra mơ̆ng anăn mơh ƀrư̆ jơr lu hĭn leh anăn mâo lu anôk blei ba čhĭ mnia. Truh ară anei, êpul bi hgŭm bruă mâo 12 čô mnuih hŏng 55 boh gŏ êsei bi hgŭm bruă rŏng hnuê mă êa. Thŭn 2021, khă klei ruă Covid-19 tŭ lar ktang, êpul bi hgŭm bruă ăt mâo 13 ton êa hnuê, ba wĭt kjuh êklei prăk. Mơ̆ng dŭm êa hnuê mâo hlăm giêt ksu giêt čai amâo mâo hră mƀlir, ară anei dŭm êa hnuê hlăm čư̆ dliê Hương Sơn mâo mkra hlăm abŭ siam, mâo hră mƀlir mrô kđăm anôk mkra mjing, leh anăn amâo mâo dưi kƀah ôh hră tŭ yap OCOP. Mơ̆ng leh mŭt hlăm hdră bruă OCOP, bni kơ sĭt êpul bi hgŭm bruă êa hnuê kơ Nga mkŏ mjing leh anăn blei mei mŏk mkra mjing mnơ̆ng, klei mđing đăo msĕ hđăp mơ̆ng mnuih ƀuôn sang ƀrư̆ mlih. Bi lŏ dih, knŏng hiu mă êa hnuê hlăm dliê leh anăn đŭng ba yua. Snăn ară anei, drei ba hlăm sang mă mkra mjing êa hnuê êkŏ ƀlŭt hĭn, dưi lui sui hĭn. Êngao kơ anăn, lŏ msir mkra hĕ đuih ƀram hlăm êa hnuê čiăng kơ jăk hĭn. Mkra OCOP mơ̆ng mnơ̆ng đưm, leh mâo hlăm krĭng kăn djŏ êlưih lei, mkŏ mjing dŭm mta mnơ̆ng mrâo lŏ jing klei dleh dlan hĭn. Ƀiădah hŏng hdră bruă OCOP, klei mčeh mĭn mơ̆ng mnuih ƀuôn sang, mnuih mkra mjing mâo bi mlar. Klei bi êdah klă êdi anăn lĕ, dŭm mta mnơ̆ng gơ̆ mrâo mrang hĭn, leh mâo mkra mjing ti krĭng lăn Hương Sơn, msĕ si nem săm, ngũ cốc kpŭng, êa trên, êa wŭng, čĭm ŭn dliê rông phưi tha. Wah rông anei ñu mdê mkă hŏng lu mnuih bi mĭn ƀuh kơ bruă rông ŭn ti krĭng čư̆ čhiăng. Djuê mjeh ŭn djăp anôk mrâo mâo sơăi, ƀiădah mnêč rông gơ̆ mdê hĭn ti krĭng anei. Êngao kơ wah rông mâo rŭ mkra prŏng siam, mâo mgoh doh, snăn klei mdê êdi anăn lĕ bruă kriê dlăng, mnơ̆ng čiêm leh anăn ksiêm dlăng ŭn, čiêm ŭn hŏng ana êa drao, ksiêm dlăng hŏng mei mŏk mrâo mrang. Eh mnơ̆ng rông mâo hruê mă msir mkra pioh rông ênăng hrah. Sa mta klei hgăm mâo mkŏ mjing leh hlăm wah rông ŭn anei mbĭt hŏng dŭm drei ŭn jing klei phŭn. Khi chăn nuôi lợn theo cái Sĭt rông ŭn hlue hdră mnêč hgăm, dŭm boh gŏ êsei mâo klei tŭ jăk anăn lĕ wăl riêng gah doh jăk, ŭn kđeh ñu klei tŭ jăk kơ mnuih drei. Pioh ƀơ̆ng, pioh ba čhĭ kơ êngao mâo lu mnuih khăp mni. Thị trường thì được nhiều người đón nhận. Boh tŭ dưn mơ̆ng bruă rông ŭn dliê hlue mnêč hgăm ktang lŏ mâo bi mñă mơ̆ng hdră bruă OCOP. Mnơ̆ng mkra mâo ksiêm dlăng, kah ruah, djŏ si hdră mnêč leh čoh čuăn tliêr kjăp. Mbĭt hŏng mnơ̆ng doh jăk, bruă čuh mdjiê mkra mjing đŭng hruh, kriê pioh mnơ̆ng lŏ mâo mđĭ ênoh mnơ̆ng čhĭ đĭ hĭn kah hŏng kđeh čĭm čhĭ ti êngao. Ba čhĭ mnơ̆ng hruê blei mnơ̆ng ƀơ̆ng doh jăk, mĭndah anôk ba čhĭ mra dleh dlan yơh. Ƀiădah ară anei sang mkra mjing ba čhĭ kơ êngao amâo mâo djăp. Xây dựng chương trình OCOP á, thì được cái Hlăm klei hlue ngă hdră bruă OCOP, mâo knuă druh kreh mbruă ktrâo mblang ngă hră mơar, msĕ mơh hdră mnêč mkra mjing mnơ̆ng tliêr kjăp hĭn. Pioh ba čhĭ mnơ̆ng kơ anôk blei mnia ti êngao, ksiêm dlăng kah ruah, mâo tŭ yap OCOP. Čiăng msĕ hŏng drei mâo hră hưn mdah kđeh čĭm ŭn drei, anăn lĕ čĭm ŭn doh. Mâo anôk kăp hruê blei tŭ drông lu hĭn, mâo ba čhĭ kơ anôk blei mnia mnơ̆ng doh jăk hlăm siêu thị. Kih hlô rang, kam ƀu, êa hnuê, ŭn dliê, knŏng pă hlăm dŭm ênoh mnơ̆ng bi êdah kơ klei kdlưn đĭ hlue hdră OCOP ti Hương Sơn, čar Hà Tĩnh. Klei sĭt bi êdah klă leh, khăm mâo lu klei dleh dlan hĭn kơ anôk ala čhĭ mnia, bruă dŭm kra, klei hdĭp mdăm ƀuôn sang hŏng krĭng lăn dap, ƀuôn prŏng, ƀiădah ti krĭng Čư̆ Čhiăng jing leh anôk OCOP mđĭ mlar tŭ dưn êdi. Mklăk wĭt, OCOP mkra mjing leh mnơ̆ng mrâo mrang kơ bruă lŏ hma pla mjing rông mnơ̆ng ti krĭng Čư̆ Čhiăng. Đến thời điểm này thì chúng tôi đã có 48 sản phẩm. Trong đó thì có một sản phẩm 4 sao. Truh ară anei, kdrêč Hương Sơn mâo 48 mta mnơ̆ng OCOP, hlăm anăn mâo sa mta mnơ̆ng pă mtŭ leh anăn 47 mnơ̆ng tlâo mtŭ. Dŭm mta mnơ̆ng OCOP mơ̆ng kdrêč Hương Sơn mâo čơr lu snăk, bni kơ kih hlô rang. Hlue mbĭt hŏng kih hlô rang, lŏ mâo kăm čañ, kam ƀu, êa hnuê, leh anăn dŭm mta mnơ̆ng ƀơ̆ng mkăn. Dŭm mta mnơ̆ng mâo yap OCOP ba čhĭ hlăm anôk blei mnia ti êngao, hlăm sang čơ prŏng leh anăn lu mnuih pah mni. Rất là nhiều. Chính cái OCOP là chúng ta hướng đến những giá trị khác biệt. Ti anôk ktang dleh dlan, ti anôk mâo lăn êa dleh mrơ̆ng, ti anăn mâo čơr lu mnơ̆ng. Mà chương trình OCOP là chương trình OCOP jing leh hdră bruă jưh knang kơ lăn êa dleh mrơ̆ng pioh mkra mjing dŭm mta mnơ̆ng pioh čhĭ. Do đó họ có những cái đặc hữu mà nơi khác không có. Ti dŭm kdrêč krĭng Čư̆ Čhiăng khă dleh dlan, ƀiădah lŏ mâo dŭm mta mnơ̆ng tŭ jăk, ti anôk mkăn amâo mâo ôh. Mơ̆ng klei leh mkra mjing mnơ̆ng OCOP mâo ênoh đĭ yuôm, anôk čhĭ mnia êlưih hĭn. Yap truh ară anei, Hà Tĩnh mâo 249 mnơ̆ng OCOP gưl čar. Hlăm anăn, mâo dŭm mta mnơ̆ng hlăm dŭm kdrêč krĭng Čư̆ Čhiăng msĕ si Kỳ Anh, Hương Sơn, Vũ Quang, Can Lộc, Hương Khê. Hlăm anăn, Hương Sơn yơh jing êpul nao êlâo kơ mnơ̆ng OCOP. Klei anei bi êdah kăn djŏ ƀiă lei mơ̆ng dŭm mta mnơ̆ng mbĭt hŏng klei đru mơ̆ng knơ̆ng bruă sang čơ êa. Hà Tĩnh mâo hdră bruă ktang kjăp. Hlăm anăn êdah êdi mâo hdră bruă sa dua tlâo. Bi kdrêč Hương Sơn grăp thŭn mâo dŭm hdră bruă pioh đru mbĭt anăn. Bni kơ thŭn 2019, hŏng dŭm anôk mkra mjing djŏ si klei čuăn, kdrêč đru êsei tuih klăk prăk sa mta mnơ̆ng. Bi dŭm anôk knhal êdei amra mâo đru hlue si klei čoh čuăn. Hlue mbĭt anăn, hmei đru dŭm anôk mkŏ mjing sang čơ mơ̆ng trung ương, čar, pioh hưn mdah dŭm mta mnơ̆ng mâo 10 klăk prăk hlăm sa blư̆ trŭn nao hnah gŭ. Mơ̆ng dŭm hdră bruă anei, dŭm anôk mkra mjing gĭr ktưn hlăm bruă djă ba mnơ̆ng pô mkra mjing pioh ba hưn mdah. Truh ară anei, bi mñă klă nik mnơ̆ng OCOP mơ̆ng kdrêč Hương Sơn mâo klei mdê snăk mơh, dŭm anôk mkra mjing ƀrư̆ đĭ mơ̆ng tlâo truh pă blư̆ mkă hŏng wưng tal êlâo. Tất cả các ban ngành đều vào cuộc quan tâm. Từ trung ương đến địa phương, từ cơ chế chính sách, tất cả đều. Jih jang dŭm dhar bruă đru mbĭt, klei mđing đru mơ̆ng trung ương, čar, mâo dŭm hdră bruă pioh đru. Nói chung nhà xưởng là 50%. Mnơ̆ng OCOP mâo đru kơ máy móc mkra mjing, sang mai, mâo 50%, tui hlue si boh prŏng anôk mkra. Knuă druh trŭn nao djă kngan ktrâo bruă, bi ktrâo mblang kơ mnuih ƀuôn sang ngă mkra djŏ si klei čoh čuăn. Klei čiăng anăn lĕ, hruê blei mnơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang, đru mnuih ƀuôn sang mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng. Anăn yơh klei mơak êdi. Brei ƀuh êlan hdră klă sĭt mơ̆ng Đảng ñu kma hlăm ai tiê mnuih ƀuôn sang. Đường lối chính sách của Đảng thực sự đi vào lòng dân. Hdruôm čih dŭm mta mnơ̆ng OCOP mâo čih drông đruê̆ grăp thŭn. Ênoh mnơ̆ng mâo yap mtŭ thŭn êdei lu hĭn thŭn êlâo. Dŭm mta mnơ̆ng hưn mdah leh anăn ba čhĭ mnơ̆ng OCOP ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu. Mơ̆ng krĭng ngă lŏ hma hlŏng kơ ƀuôn prŏng. mnơ̆ng OCOP mơ̆ng dŭm hlăm sang chợ làng, sang chợ kdriêk, ară anei mâo čih hlăm siêu thị tač êdeh phiơr. Hlăm dŭm anôk gưl mkŏ mjing klei mơak prŏng hlăm ala čar, leh anăn ala čar êngao. OCOP ară anei amâo djŏ knŏng klei hlăp, lŏ jing leh klei bi lông leh anăn klei ngă phŭn, klei ênuah ênô kơ dŭm mta mnơ̆ng pla mjing. Ƀiădah, êngao kơ dŭm boh tŭ dưn leh mâo ba wĭt, bruă si bi ngă pioh OCOP ba wĭt boh tŭ dưn? OCOP amâo djŏ knŏng klei mjhar, hmăr blang djăl ram. OCOP mkŏ mjing mđĭ ênoh čhĭ amâodah OCOP djŏ hnơ̆ng čuăn hŏng anăn iêu OCOP mra adôk lu klei yăl dliê. Hlăm anăn, sa blư̆ dơ̆ng hdră bruă êlan hdră mơ̆ng knŭk kna, dŭm dhar bruă djŏ tuôm leh anăn klei thâo mơ̆ng mnuih mkra mjing, jing leh anôk klei phŭn. Quan điểm của mình á, 3 sao hay 4 sao không quan trọng bằng cái chất lượng của sản phẩm. Hlue si kâo, tlâo mtŭ, pă mtŭ amâo mâo yuôm đei ôh, mkah hŏng klei doh siam kơ mnơ̆ng pô mkra mjing. Klei kâo čiăng lač anăn lĕ, krơ̆ng kjăp hnơ̆ng doh siam khă tlâo mtŭ amâodah pă mtŭ dưn mơh. Mbĭt anăn, si bi ngă pioh ba mtruh kơ mnuih blei ƀơ̆ng mâo mnơ̆ng doh jăk? Thế nào để đến tay người tiêu dùng á, là tốt nhất. Khu vực miền núi cũng như khu vực đồng bằng. Kliăng prŏng êdi pioh mđĭ kyar hdră bruă OCOP anăn lĕ, bi ruah mâo mnuih hlue ngă hdră bruă. Lựa chọn được đối tượng tham gia chương trình. Digơ̆ lĕ mnuih gĭr ktưn kơ bruă, kreh kriăng hŏng klei pô khăp čiăng kơ bruă mă anăn. Theo đuổi khát vọng đó. Thứ hai là gì? Duah mâo dŭm anôk kdlưn đĭ, duah mâo klei tŭ jing bi mkă hŏng anôk mkăn gơ̆ amâo mâo. So sánh mà ở nơi khác không có. Snăn leh mâo anôk ala tŭ jing mbĭt hŏng mnuih kreh kriăng kơ bruă, knŭk kna đru mbĭt pioh ktrŏ mblang, snăn OCOP mra ba wĭt boh tŭ dưn klă sĭt. Ở đó nó sẽ thành công hơn. OCOP hlăk ti êlan đĭ kyar ktang kjăp, boh nik gơ̆ ti krĭng čư̆ čhiăng krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Khădah ksiêm dlăng nik hĭn, êngao kơ dŭm klei tŭ dưn, anôk ala čăt jing, bruă trŭt mjhar OCOP ti krĭng čư̆ čhiăng adôk lu mơh klei dleh dlan. Bi hlăm anăn, bruă dŭm mkra amâo mâo ôh klei pap. Kyuanăn, dŭm mta mnơ̆ng OCOP mkra mjing hlăm làng xã, ti krĭng taih kbưi, djŏ si klei čuăn dlông rŏng lăn. Anei yơh hdrăm mnêč msir mkra hŏng dŭm mnuih hlue ngă OCOP ti krĭng čư̆ čhiăng krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă ară anei.